Oi, lôn sakét, Teungku. Allahumma syfi mardana. Oi, lôn peureulée keu peurumoh beugét akai ngon aneuëk-aneuëk. Rabbana hab lana min azwajina wa zurriyyatina qurratan a'yun. Oi, lôn beuna aneuëk nyang saleh, Teungku. Rabbi habli minas salihin. Peugah bak Tuhan, nyang bék meunoe, Tuhan neubi ju nyoe, peugah lé, nyang jeuet. Saboh. Nyang keudua, tameudoa bak Tuhan bék teupeurinci that, meudetil that. Ban tameulakée bak Tuhan meunoe. Ya Ilahi, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, oh Tuhan, neubi beu kupeugét rumoh limong boh kama. Pintoe, ya Allah, meunyoe kon bak meuruboh, tapi bak dama. Alheuh nyan neubi TV beuna merek LED, alheuh nyan AC merek Toshiba. Bak dapu, ya Allah, di ateueh rak beuna pingan tapak gajah, bak glah beumeutuléh mama papa. Nyan na payah peugah bak Tuhan. Trok bak merek TV ya atoe bak Tuhan. TV LCD, AC merek Toshiba, bak pingan beumeutuléh beuna tapak gajah, alheuh nyan bak glah meutuléh mama papa. Hana payah peugah. Peugah bak Tuhan, "Ya Allah, neubi rumoh beuraya, ya Allah, beuleungkap ngon asoe, ya Allah." Meunan mantong. Bék ya atoe mandum. Lakée peurumoh bak Tuhan. Peugah mantong bak Tuhan, "Ya Allah, neubi peurumoh keu lôn nyang tari, ya Allah, nyang salihah." Ka jeuet. Bék ya atoe meunoe bak Tuhan. "Oh Tuhan, neubi peurumoh dara barô keu lôn nyang putéh, nyang cantik. Nyang alheuh nyan aneuëk jaroe beupanyang-panyang, idong beumancong, babah beubeuet, bak binéh bibi beuna ék lalat. Alheuh nyan, ya Allah, tumét beulagée boh manok gampông. Thok luek lam punggong, seubat teumaté lam punggong tanyoe geuculok jaroe ngon imu." Nyan lakoe neuh, nyang droeneuh laén nyan lakoe droeneuh, lam punggong lakoe neuh nyan jaroe ngon imu singoh keunan. Teumaté. Nyoe watée udeb, jak culok jaroe keunan, ipoh dong ngon imu. Tapi watée maté, nyan ka na idin untuk culok jaroe ngon imu lam punggong jih. Meunyoe meunan buet culok jaroe lam punggong nyoe ka bahasa gata lôn peugah, buet culok jaroe lam punggong gob kon mangat that. Meunyoe meunan padum payah taboh yum ngon imu uroe nyoe. Beutingat aneuëk meutuwah ho neuh ureuëng agam-agam, beutingat neuh keu teungku imum. Bék watée geupajoh breueh fitrah saboh siarée mupép-pép bak Facebook tuléh. Ka pajoh breueh fitrah. Dua arée hanjeuet leubeh keu teungku imum koh seumanoe yah keuh. Beutingat, kiban cara tingat, leubeh-leubeh ukeue puasa. Teuh neujak u keudè neubloe teumon buka, neubloe beuleubeh. Meunyoe neubloe cindoi lhée boh, neubloe peuet saboh, sira neuwoe neukheun keu imum pat cindoi saboh. Di ureuëng laén teuh geubloe kueh, neubloe kueh meulimong krek, neubloe 10, limong krek hong keu imum nyang pat kueh ngon neubuka puasa. Eunteuk na leubeh péng neubloe ija krong meudua ôn nyang gét, neucok siôn neujok keu imum nyang pat ija krong ngon neujak meulasah. Droen seubat seuréng neujak meulasah, kèh tong jak-jak. Neubloe tupi nyang gét ngon keu imum nyang pat seudeukah tupi. Teukarab toe uroe raya neubloe ija teuleukom, droeneuh neubloe keu peurumoh, neubloe dua ôn, siôn neubungkôh beugét neujok keu teungku imum. Geuseuôt teungku imum, "Keupeue kajok teuleukom lôn agam?" "Keu peurumoh neuh, kon keu droeneuh." Nyang meunan taboh jasa teungku i ka, ci neukalon teuk nyang peureulée peugah ka nyan. Buka, meunyoe meunan, tanyoe sidroe ureuëng agam na peurumoh, na aneuëk, tugaih peurunoe peurumoh, peurunoe aneuëk, nyan bak soe tugaih nyan? Meunyoe aneuëk teuntée tugaih peurunoe nyan bak ayah, droeneuh ureuëng inong bak soe tugaih peurunoe droeneuh? Bak lakoe. Nyang keujeuet droeneuh ureuëng inong neukheun bak lakoe, "Bang, hantom neupeurunoe-peurunoe gohlom. Puta kupeurunoe, peurunoe fardhu ain. Puta fardhu ain, peurunoe meusuci. Cara manoe junub beubeutôi. Cara tui seumayang beupah. Cara tôb aurat beubeutôi. Bék hék neuseumayang teuleukom bak takue neuikat. Sôk teuleukom lagée sôk jilbab, nyan salah. Watée neusôk jilbab, pat neuikat jilbab, keunoe bak takue neuh, nyoe yub takue kon deuh. Meunyoe neusok teuleukom lagée nyan, bateue seumayang, pakon deuh aurat, pakon seubab nyang jeuet ureuëng inong nyang jeuet leumah lam seumayang muka deungon tapak, toh muka. Batas muka teuh tatui seumayang, ci keunoe neukalon lôn peugah, nyoe hana malée-malée lôn peuleumah. Siap, nyoe kamoe agam teuh meusilak tupi, nyoe kon bak timoh ôk nyoe. Nyoe batas timoh ôk, nyoe éh noe batas muka. Geuseuôt lé ureuëng nyang na lam gampông nyoe. Na ureuëng teungku lam gampông nyoe, ôk gobnyan ilikot itimoh, rot ateueh hana. Peue muka cit kon. Meunyoe meunan batas muka nyan. Meunyoe u sampéng nyan bak itimoh ôk ju. Keunoe mupok bak binéh punyueng. Alheuh nyan toh muka, nyan dimiyueb punyueng, nyan ci neumat iyueb ôn punyueng, na tuleueng, nyan tuleueng nyoe, cit cimat bak muka droe, bék mat muka gob ipoh. Nyoe dimiyueb punyueng na tuleueng, nyoe tuleueng nyoe ho meusambong, nyan meusambong tuleueng nyoe keu bak punyueng blaih rat noe. Nyoe keu 'oh noe batas muka. Maka teuh tatui seumayang tarah beuleupah u miyueb. Nyoe u yueb beulewat. Supaya enteuk kadang na nyang hana keunong bacut ka han sah, maka tarah beulewat. Tapi muka éh nan, maka nyang keu éh nan nyang jeuet deuh. U miyueb nyoe tuleueng nyoe, nyoe takue badan. Maka watée neuikat, neusok teuleukom neuikat bak takue, nyan deuh yueb keueng nyoe, deuh badan. Bateue seumayang. Hana patéh tanyong bak Teungku Imum droeneuh na geujak beuet sabab. Tanyong bak Pak Geuchik. Nyan kalon, maka nyoe keu tugaih lakoe peurunoe, nyan keu maka tanyoe laba that meunyoe na lakoe saleh. Nyoe lakoe ureuëng beuet, kop mantap nyoe. Teuh mugreb ibang di meulasah. Hayya 'alas shalah. Teungoh ibang. Ilakoe teuh hana geujak u meuseujid, tapi ka siap i rumoh. Ka keunong bajée, bajée teulok beulanga, ija krong teulok kanot. Hana ija ridak, pakai ija andok tuha bak takue. Keunong tupi dak-dak ka kuneng bacut. Sab ka siap, rumoh gob nyang kaya-kaya, ileueng ambal, yum ambal trok, 3-3 juta, 4 juta, 5 juta. Itanyoe ureuëng gasien keupeue ambal, tabloe plastik itam mantong 5.000 simeter. 4 meter tabloe payah leueng keudeh u dapu leubeh. Sabab kama itanyoe ilang ruang tamu cit 3 meter teungoh. Maka kana leubeh simeter teuk jeuet peugöt WC likot. Oh hana tika seumayang tanyoe, hana peue ikheun nyan sajadah. Tacok ija-ija paték peurumoh teuh nyang tuha-tuha, pokok jih beugleh taleueng. Teuh mugreb ka siap, lakoe ka siap. Geudong lakoe ka siap, geukheun bak peurumoh geuh, "Hai ho teuh?" Geuseuôt peurumoh likot, "Nyang pat ko? Teungoh kutôi seumayang." "Bagah beuh." "Gét, neupreh ilée." Sab tamong peurumoh, peurumoh dong rawi, peulom tanyoe aneuk ureuëng gasien, gasien-gasien tanyoe aneuk miet kok ramé, ku idong aneuk miet peunoh lam rumoh. Cit meunan geupeugah Tuhan, nyang kaya-kaya le harta niet aneuk. Aci neukalon Raffi Ahmad bak TV. Raffi Ahmad cukôp kaya, teungku peurumoh Nagita Slavina, aneuk miet tok saboh. Ayu Ting Ting teungku kôb kaya ika, aneuk miet tok saboh. Itanyoe i Beurangong kôb gasien teungku, aneuk miet tok saboh, saboh Chevrolet. Teutapeuék aneuk miet tanyoe mandum i dalam. Baidong peunoh lam rumoh, bak sagoe kulkas keudeh jih. Ban geudong lakoe siap, ya, lakoe meunyoe na ileumé ka siap, ka mandum, ka, atô sab beupaih, gét. Siap geudong. Nyan lakoe nyang muphom watée geuneuk dong, hi geubalek keu geukalon teumuka peurumoh. Di peurumoh na nyang geukheun, "Lé peue geukeunong malée gob-gob." Keupeue geu-eu teumuka peurumoh? Sineuk deuh ôk, iteubiet ôk dari teuleukom, sineuk deuh ôk, bateue seumbah. Geukheun lé lakoe nyan ôk ka deuh, pulop ôk ilée. Nyan berarti lakoe nyang saleh bisa menjadi cermin buat istri yang salihah. Ija teuleukom ka meuikat bak takue, kheun lakoe, "Ci, ija teuleukom peuék u ateueh lom, beututôp keung-keung bacut." Nyan geupakèk teuleukom, ka bèrèh, ka. Barô geudong lakoe, ka mandum, ka. Allahu Akbar. Peurumoh sampéng, "Allahu Akbar." Aneuk miet taramé nunggu, itu kubi itu aneuk miet, "Allahu Akbar." Nyang saboh, "Allahu Akbar." Na nyang saboh teuk that treb jih, bak ipulop ni. Allah, oh, Allah, oh, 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 oh. Ka lagèe ureueng seumeuplah bak meureubawa. Nyang ubeuet nyang bagaih that-that, "Allahu Akbar." Bereh. Ya kan? Meunyoe meunan, ya, neukalon. Hana deungoe lé, ya. Tugaih lakoe peurunoe peurumoh. Peurunoe cara meusuci, peurunoe cara tôb aurat, peurunoe bacaan seumayang beurôh-rôh. Seubab seumayang nyoe mi meutuah lagèe bahasa Aceh cit, lagèe bahasa laén, beu salah takheun ho laén iplueng. Hana beutôi? Hai. Bahasa Aceh, sidroe ureueng geucok ija, teungoh geuduek likot honda, iyup. Geusampôh teuk pelak honda. Watèe sampôh pelak honda, lewat ureueng, itanyong lé gob, "Peue ta neupeugöt?" Geuseuôt peue ta geupeugöt. "Teungoh lôn uet pelak honda," ya kan? "Teungoh lôn uet. Uet pelak honda." Nyan meunyoe teungoh geu-uet, berarti teungoh jaroe bak pelak honda. Tapi meunyoe lewat gob sidroe teuk, itanyong, "Peue neupeugöt?" Geuseuôt, "Teungoh lôn uet pelak honda." Padahai tulésan keu saban, uet ngon uet. Tapi bak cara ucapan, bak tapeugah beda, "Teungoh lôn uet pelak honda." Nyan meunyoe teungoh uet, nyan pelak honda labah geuh. Ya kan? Meunyoe uet bak jaroe, tapi meunyoe uet labah, kan beu sagai. Ah, ci neutanyong bak droeneuh, ci neukalon teh seumayang droeneuh na beutôi kah? Hai, walaupun seumayang lôn, lôn teh beutôi. Watèe sujud bak tika, peue ta neukheun droeneuh, teh neuseumayang? Bèk ka kheun, bèk ka seuôt kah lé, kutanyong bak ma keuh. Ikah tanyoe boleh kacok piala. Seuôt droeneuh mi, peue ta neukheun? Ha? Peubuet jatuh bangun droeneuh. Aci neudeungoe lôn kheun na beutôi. Subhana rabbiyal a'la wa bihamdi. Na beutôi nyan? Subhana rabbiyal a'la. Hai, lôn tanyong teuh bak droeneuh aleh ba. Nyoe peurunoe aleh ba, nyoe peurunoe mali ku teuh bak anjék lôn. Nyan tugaih Pak Geuchik nyoe. Subhana rabbiyal a'la, aleh ipoh in teubaréh a. Aleh ipoh in teubaréh a. In ipoh in teubaréh a cit. Nyang kheun teubaréh o na? Hana? Aleh ipoh in teubaréh a. In ipoh in pih teubaréh. Saban goh. Ci neu-eu meunoe lôn tuléh. Nan lôn nyang dakwah nan tusoe lé malam nyoe. Abdul Wahid. Ci neukalon Wahid lôn tuléh. Wahid, W A H E, bak ujong lôn boh D, puta. Wahid. Tabalek saboh teuk. W A H E, bak ujong bèk taboh D, taboh T, puta. Pak cit beda. Huruf ka beda, pakon tan baca saban. Meunyoe meunan, meunan jih ngu. Meunyoe aleh a, watèe takheun a, beuteuhah babah a. Tapi na saboh teuk ain, a. Meunyoe meunan aleh ipoh in. Subhana rabbiyal a'la, beuteuhah babah, ain beumu'at lam rukung. Subhana rabbiyal a. A, a beuteuhah, aleh nyan ain beumu'at lam rukung. A'la wa bihamdi. Subhana rabbiyal a'la wa bihamdi. Aci tes. Na ureueng, Pakon that payah lagèe Teungku? Cit payah. Seumayang nyang geutueng lé Allah payah. Keucuali seumayang lagèe heuet geutanyoe. Allahu Akbar, subhanallah, Allahu Akbar, assalamualaikum warahmatullahi, assalamualaikum warahmatullahi, ya Allah, tung, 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 jok gob deh. Ya kan? Nyan, geutanyoe tapeutupat seumayang. Ka, aci deungoe, nyoe pat na juri beuet lam Quran, ci deungoe lôn kheun malam nyoe. Lôn ikot lomba nyoe, pat na juri. Piala ka ikeubah hai raya nyan sang keu lôn. Sidroe ureueng geubeuet Quran meunoe kheun. Nyoe ayat nyang mudah mantong ban lôn kheun, nyang biasa droe-droe aneuk miet jeuet. Ci deungoe beuh. Bismillahirrahmanirrahim. Ilôn su ka paroe that, hana piôh-piôh sabab. Qul huwallahu ahad. Allahus samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Nyan meunyoe na ureueng baca Quran lagèe nyan geudong seumayang jeuet keu imum, atawa kon imum lagèe nyan geubaca, bateue seumayang. Meunyoe geubaca khutubah, bateue khutubah. Pakon Teungku? Salah bacaan geuh nyan. Aci neueu pat salah. Nyang keu lagèe Wahid bunoe Teungku. Bak ahad. Neuwoe u rumoh neucok polpen neutuléh kalimat ahad. Aleh. Ha. Bak ujong neusambong dai maté. Puta bacaan? Ahad. Tuléh saboh teuk aleh. Ha. Bak ujong keunoe bèk dai neupeugöt ta dua titik maté. Puta bacaan? Neueu ka hana beda. Sedangkan huruf ka beda. Meunyoe meunan kiban Teungku, cara baca. Meunyoe, maka ureueng awai geupeurunoe meunoe. Nyoe cara metode pukheun nyoe tajwid jameun. Geupeurunoe lé ureueng awai meunyoe maté ba tinggai, puta tinggai. Tinggai beuet, maté ba tinggai beuet. Meunyoe maté dai tinggai, ha, meunyoe deuk ramé ureueng sot. Ci keumpeuen saja lam ulèe teuh. Maté ba tinggai beuet, meusi ulul albab. Kon ba maté ujong. Cara baca meunoe. Ulul albab. Nyang kon beuet ujong, eh? Meunyoe maté dai, beutinggai deuk. Qul huwallahu ahad. Allahus samad. Meunyoe hana meusu deuk, berarti ta ahad. Ya, ahad. Ta maté kon dai. Makanya, Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad. Tapi nyoe bèk salah peubuet. Bèk enteuk nyoe Ramadhan ka toe. Teuingat aneuk miet muda beurangong. Amanah Teungku Wahid malam jih dakwah, sai maté dai tinggai deuk. Meudong di imum. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Deuk. Allahus samad. Deuk. Lam yalid wa lam yulad. Deuk. Wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Deuk. Nyang ka jiak woe ya pajoh bu lé. Ha, ni teuka tapeurunoe nyoe ka lheueh ba tapeurunoe kop jai salah nyoe. Nyang golom laén, golom nyang mubalek bak tabaca lam seumayang. Meutuléh lam seumayang, "Rabbighfirli warhamni wajburni warfa'ni warzuqni wahdini wa'afini wa'fu anni." Meunyoe roh tabaca, teutabôh makna kop lagak. Rabbighfirli, basa Aceh, neupeuamphon lôn ya Allah. Warhamni, neusayang keu lôn ya Allah. Warhamni, wajburni, neutôb keusalahan lôn ya Allah, wajbur. Itanyoe salah bak tabaca, peue lom tajam, Rabbighfirli warhamni waduburni, waduburni takheun. Meutuléh wajbur, tabaca wadubur. Ci taeu teuk lam kamus, peue makna dubur? Rupanya kubul dan dubur. Puta kubul, rak keue. Dubur, rak likot. Nan teupeue lah dubur? Basa Aceh leubo. Leubo. Maka teutabôh makna, "Rabbighfirli Warhamni wajburni, teuh beumakna neupeuampôn desya lôn, ya Allah, Rabbighfirli, ya Allah, neupeuampôn desya lôn, warhamni, neusayang keu lôn, wajburni, neubi leubo keu lôn saboh teuk. Lam seumayang lakée leubo bak Tuhan. Rata keuneuk tueng seumayang geutanyoe. Untông na geutanyoe Tuhan leubo awai hana jipakée lé, ya. Meuramah teuh kan? Ya, paki lé, ci pike-pike that. Pike bék teupike keu seumayang gob, pike seumayang droe paki lé. Nyang ka meuploh thon bak seumayang paki. Nyang galau ureueng laén. Masya Allah. Tambah meutuléh, "Qul huwallahu ahad." Qul. Empat bak rukung itu. Qul. Katakan, hai Muhammad, Allah itu satu. Itanyoe kul ngon ujong lidah. Kul. Qul huwallah. Kul, akala ya'kulu, kul, kul, makan bahasa Arab. Tafadhal kul, dikheun lé awak Arab, silakan makan. Meunyoe roh bak Samadiyah tajak, "Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad." Teutabôh makna, "Makanlah Tuhan yang satu." Tajak bak Samadiyah, ibu-ibu Tuhan diyue pajoh. Tu'ôt malaikat kulung kop saboh tika, keu adét ma keu bandum. Hai malaikat kheun keu lôn. Samadiyah ramé-ramé yue pajoh Tuhan, leubeh bak jahiliyah. Hai malaikat kheun. Nyan, kalon meunyoe meunan peunteng that beurôh-rôh. Nyan keuh tugaih lakoe geupeurunoe peurumoh. Nyoe tapeugah panyang lom kueh. Peurunoe peurumoh dan peurunoe aneuk. Ayah peurunoe aneuk. Peue ta geupeurunoe? Nyan peurunoe. Peurunoe cara meusuci, peurunoe cara seumayang, peurunoe cara puasa, nyoe ka watée puasa, peurunoe meunyoe boh jakeuet, masalah jakeuet, peurunoe huköm jual beuli, peurunoe cara ék wajéb peurunoe, ayah tugaih. Meunyoe galom geupeurunoe peurumoh lé lakoe, galom geupeurunoe aneuk lé ayah, nyan lakoe nyan sabe-sabe dalam meudesya. Geubeudôh malam di lakoe nyan geujak duek bak keudè keudroe geujak nonton TV, desya. Beudôh ayah nyan galom geupeurunoe aneuk geujak duek bak kupi deh, jak duek bak kupi bak kafe malam, jak jép espresso, desya. Geujak-jak keudroe geudesya, geuéh keudroe, geuéh desya. Pakon? Yeh, galom peurunoe aneuk ngon, gara-gara hana geupeurunoe aneuk ngon peurumoh geuh nyan, kareuna gobnyan tarkut ta'allum kabirah, tinggai beuet desya rayeuk, aneuk miet hana geuseumeubeuet, gobnyan desya rayeuk ayah, meuploh ribée thon payah éh lam nuraka. Tapi gara-gara na teungku lam gampông, beudôh tayue jok, tayue jak peurumoh teuh tayue jak beuet bak teungku. Tayue jak aneuk, tayue jak beuet bak teungku. Ka ibeuet aneuk tanyoe, ka ibeuet peurumoh tanyoe. Ka glah tugaih lakoe, ka glah tugaih ayah. Meunyoe meunan, hana payah taéh lam nuraka meuploh ribée thon, gara-gara ka geutem seumeubeuet lé teungku. Na gét akai teungku peue hana? Nyang keumalam nyoe barô teupeue gét akai teungku. Barokon hamé kalon teungku. Na nyang beungéh keu teungku, padahai teungku uroe malam geupeuseulamat gobnyan bék tamong lam nura. Meunyoe meunan hai mi buntuah, padum payah tabayeue keu teungku nyan, kareuna ka geupeuteubiet lakoe tanyoe lam nuraka. Padum payah tabayeue keu teungku ka geupeuteubiet tanyoe, hai teungku-teungku meutuah, abu, abang lôn tuan, ureuëng chik lôn tuan, ka geupeuteubiet tanyoe lé teungku dalam apui nuraka, geutem seumeubeuet aneuk tanyoe, padum payah tabayeue. Aci ulée nyang na ateueh takue neupakée keunan sigoe-goe. Ci seumiké sigoe padum, ék cocok tabayeue sijuta sibuleuen geupeuteubiet tanyoe lam nuraka. Apui rukok tutong han ék tatheun peulom apui nuraka. Cocok tabayeue sijuta keu teungku. Watée neukheun hana cocok, neubayeue pih hana tem. 20 ribée geulakée lé teungku sibuleuen lagée tareupah aneuk jok bak babah bui. Na gasa bahasa lôn? Meunyoe dub nan hana gasa, hana kutu'oh peugasa lé. Kôb gét akai gurée-gurée tanyoe neukalon. Nyan tanpa tasadari, tanyoe taéh-éh keudroe geuh, tapi gobnyan teungoh geubela geutanyoe. Ya Allah, bék neupasoe lam nuraka, pakon aneuk gobnyan ka geuseumeubeuet ilôn, ya Allah. Ya Allah, bék neupasoe lakoe nyan lam nuraka, peurumoh gobnyan ka lôn seumeubeuet, ya Allah. Ya, neukalon gét akai teungku. Ya, baru sadar geutanyoe malam nyoe, rupanya nyoe hikmah na teungku lam gampông. Maka gampông tanyoe meunyoe na ureuëng beuet na dayah, lôn kalon tanyoe nyoe pat sagoe nyan na dayah, masya Allah, luar biasa. Jak jok aneuk bak dayah. Idza marra muta'allim ala qaryah, yarfa'ullahul adzaba arba'ina yauman min maqabiri tilkal qaryah. Apabila lewat ureuëng beuet lam saboh gampông, lewat cru lewat, teungku, nyan geupinah azeub 40 uroe lé Allah Taala lam kubu, ubena ureuëng lam gampông nyan, kubu-kubu lam gampông nyan pré azeub 40 uroe. Gara-gara lewat aneuk miet, aneuk miet beuet. Apalagi meunyoe lam gampông nyan cit na dayah, inan seumeubeuet, han teupeue pih ureuëng lam kubu, pré total tu. Keudroe di dalam nyoe na jaringan wifi, main Facebook dang-dang kiamat. Nyoe keulebihan na ureuëng beuet lam gampông. Maka hadirin yang berbahagia, malam nyoe keulebihan geutanyoe lom tapeurayeuk malam nisfu, puta keulebihan nisfu Sya'ban. Nah, nyoe sebab malam nyoe malam keujadian nyoe, maka payah tapeugah nyan. Dalam kitab An-Nawadir, bak saboh malam Nabi Isa geuteubiet teungoh malam. Geuteubiet Nabi Isa teungoh malam. Seupôt that-that, Teungku. Karena jameun ka gohlom na listrik, gohlom na senter, gohlom na lilin kan. Hana si lagée lawét nyoe, ban tajak tanyoe that jai senter. Peulom kamoe agam that jai senter, lhée boh senter. Hai maksud lôn lhée boh senter, bak HP pih na senter kan, jeuet tapeudeb senter. Alheuh nyan senter droe teuh saboh. Hai maksud jih senter cas nyan. Alheuh nyan bak keh pih na senter, maka lhée boh senter nyang meunan maksud lôn. Tapi jameun masa Nabi Isa ban geuteubiet seupôt that-that, Teungku. Rupanya lam seupôt nyan bak geujak-jak Nabi Isa geukalon ateueh bukét. Watée geukalon ateueh bukét, rupanya na cahaya bulat putéh cukup lagak. Ubé raya cahaya nyan, ubé ulée meulasah nyoe. Ubé raya cahaya ateueh bukét. Beudôh Nabi Isa geuék ateueh bukét nyan. Watée geuék ateueh bukét nyan, ban geukalon lé Nabi Isa cahaya nyang putéh nyan, teunyata sineuk aneuk batée raya. Aneuk batée. Meutahe teuk Nabi Isa kareuna aneuk batée nyan lagak that cahaya. Teungoh neukalon-kalon batée nyan, Allah neukheun bak Nabi Isa, "Isa, ata'ajjaba?" Isa, na takjub teuh, na hireuen? Hireuen, ya Allah. Hantom lôn kalon batée lôn dubnoe lagak meucahaya. Geukheun lé Allah Taala bak Nabi Isa, "Na peureulée lôn peuleumah nyang leubeh aneh lom?" "Oh, peureulée, ya Allah, ci kalon sigoe teuk." Kalon lom ateueh aneuk batée nyan. Teungoh neukalon ateueh aneuk batée nyan, dhueb beukah batée teuplah dua. Watée teuplah dua batée nyan, teunyata lam batée nyan na ureuëng. Nyan, hana teujalok teuh na laôt lam batée na ureuëng. Keujeuet droeneuh nyang hana-hana buet teuh uroe neucok parang neuplah batée-batée. Rupanya watée teuplah batée nyan na ureuëng di dalam, ureuëng dalam aneuk batée nyan teungoh geumat tungkat. Tungkat bak jaroe uneuen, boh anggor bak jaroe wie. Geubi saleuem lé Nabi Isa, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." Geutanyong lé Nabi Isa bak ureuëng lam aneuk batée nyan, "Ma ta'mal hunak?" Peue neupeugét droeneuh inan? Geujaweueb lé ureuëng nyan, "Ta'budullah." Lôn ibadat keupada Allah. Neuibadat? Ya. "Ma ta'kul?" Peue neupajoh? Geujaweueb lé ureuëng nyan, "Ilôn asai deuk ku nyoe bak tungkat nyoe Allah geupeuteubiet makanan. Macam-macam makanan, tiep uroe meugantoe-gantoe sabe, bak uroe nyoe boh anggor geupeuteubiet keu lôn lé Allah." "Ma tasyrub?" Peue neujieb? Geujaweueb lé ureuëng nyan, "Teugrah lôn bak tungkat nyoe iteubiet ie." Masya Allah. Maka inilah janji Tuhan, "Wa ma min dabbatin fil ardi illa 'alallahi rizquha." Tidak ada satu binatang pun yang hidup di dunia ini kecuali rizki geutanggong lé Allah. Binatang geutanggong rezeki, apalagi manusia. Lam aneuk batée ureuëng nyang geupeuudeb lé Tuhan, lam batée geubri rezeki. Geutanyong lé Nabi Isa bak ureuëng nyan, "Munzu kam ta'budullah fi hazal hajar?" Pajan ka neuibadat lam aneuk batée nyan? Geujaweueb lé ureuëng nyan, "Arba'a mi'ati sanah." 400 tahun. 400 thon. Ibeudôh bulée kok keu Nabi Isa. Masya Allah. 400 thon lam aneuk batée geuibadat. Hana geutanyong lé bak ureuëng nyan lé Nabi Isa, geutanyong bak Allah, "Ya Allah, ada apa Isa? Na ureuëng laén nyang leubeh hebat daripada ureuëng nyoe, ya Allah?" Geujaweueb lé Allah Taala, "Na'am, na." "Soe, ya Allah?" "Min ummati Muhammadin, umat Muhammad." Umat Muhammad simalam jiibadat bak malam nisfu Sya'ban. Leubeh rayeuk pahala nyang lôn bi keu umat Muhammad daripada keu ureuëng nyan nyang ibadat 400 thon. Krie geuklik geumoe Nabi Isa. Iteubiet su lam babah Nabi Isa, "Ya laitani kuntu min ummati Muhammadin." Alangkah bahagianya, seunang lôn, ya Allah, bila lôn nyoe neupeugét jeuet keu umat Muhammad. Nabi Isa pun berharap menjadi umat Muhammad karena pakon raya that pahala simalam malam nisfu Sya'ban. Taibadat. Nyang keujeuet paleng kureueng malam nyoe taibadat tanyoe, paleng kureueng ka hana tabaca Yasin meulhèe goe trok, hana tasamadiyah. Paleng kureueng ibadat malam nisfu Sya'ban, seumayang Maghrib berjamaah dan seumayang Isya berjamaah. Apalagi tatem sampai seumayang suboh berjamaah. Ya, nyan ka roh geutanyoe dalam peudeh udeb malam nisfu Sya'ban. Ma alangkah luar biasa lom malam nyoe tatem jak, neutem duek, neudeungoe lom dakwah. Nya, mudah-mudahan nyoe keuh nyang jeuet keu ibadah geutanyoe singoh di uroe akhirat. Hadirin yang dimuliakan Allah. Puta keujadian nyang laén. Keujadian nyang laén, Nabi geutanyoe geubeudôh teungoh malam, geuteubiet teungoh malam, hana geupeugah bak peurumoh geuh. Peurumoh Nabi Siti Aisyah. Watée ka teungoh malam, geubeudôh Aisyah bak geuéh nyang sira geuéh nyan bak geubalek-balek. Lagée tanyoe éh biasa keunan. Teuh tabalek tiek jaroe siblah rak uneuen, tiek jaroe siblah rak wie. Biasa Aisyah teuh geubalek ma geutiek jaroe keudeh rak uneuen kadang. Keunong dada Nabi, teuh keunong dada Nabi bak jaroe Aisyah, keunong bak dada Nabi. Lagée meuculok jaroe lam asé leupie dada Nabi. Nyan ban dada Nabi neukalon. Beda that-that ngon dada lakoe tanyoe. Itanyoe teuh balek malam teuh keunong dada lakoe tapike bak geuneuk phot honda mumat. Tu'uem dada geuh. Hai kiban tu'uem teuh uroe geuh, u tugaih. Trok 20 bak teuh bak u, mam nyoe tasambong-sambong bak u nyan 20 bak, ci neubayang nyoe tasambong watée karab trok u langét keuphon geuh. Yak plé aspal bak jalan, ya kan? Mampu tanyong dada geuh. Teuh geuéh malam teuh tapeuduek jaroe teuh dada, kon jaroe tapeuduek, boh manok tapeuduek kon siteungoh matang, lewat matang ulok teumawé trok. Di Siti Aisyah malam nyan, bak geubalek, geucok jaroe, geutiek keunoe hana meutheun sapat, geubalek rak wie hana meutheun sapat, preuk teukeujot geuh. Ban teukeujot geukalon uneuen geukalon wie ka hana Nabi, meususah geuteuk. Geubeudôh Aisyah bagah-bagah geujak jingeuk keudeh lam meuseujid, kareuna rumoh Nabi tanyoe sipageue ngon meuseujid. Nyan di Madinah, bak kubu Nabi jinoe, nyan keuh inan rumoh Nabi. Teuma ka lam meuseujid kan? Hai, ban ka ipeurayeuk meuseujid, rumoh-rumoh Nabi ka lam meuseujid. Beudôh Aisyah jak kalon lam meuseujid. Kadang Nabi na geuiktikaf, rupanya hana lam meuseujid. Nyang keujeuet di Aisyah, peurumoh Nabi teugadôh Nabi teungku u meuseujid geuh seutôt dak malam. Mak meunyoe gadôh lakoe tanyoe malam dak seutôt meuseujid. Meuuroe ham deungoe. Jangankan uroe Sabtu, na nyang uroe Jumaat, lheueh tajak tatanyong bak imum syik, "Na deuh lakoe lôn lam kawan?" Geuseuôt lé imum syik, "Dua boh periode ka lôn duek meusigoe tajak." Rupanya di Aisyah geujak kalon hana lam meuseujid, tingat Aisyah ho geujak Nabi lé paki lé meususah geuteuk. Ka keumeugedong teuk lam seupôt nyan, geudong ho keuneuk jak teuma. Adak meuroh sangkira geutanyoe hai mi meutuwah lagée nyang keujadian. Ka roh tadong bak ba pintoe, roh tatarek lagu sikrek. Ban taeu hana lakoe, teubiet su laju. Harus ke mana lagi? Kini aku mencari dia kekasih hati, entah ke mana pergi, peue ka icok lé polisi. Sebab lakoe tanyoe asai gadôh, cit ka kantô polisi geude. Hai kasus cit ka mudah that-that, nyang sabu-sabu, ganja, laén urusan. Ka? Rupanya di Siti Aisyah ka keuh ka geudong bak babah pintoe, ho tajak. Teuingat Siti Aisyah, kadang Nabi neujak bak rumoh Siti Fatimah, peurumoh Saidina, aneuk Nabi. Nabi seuring that geujak curhat bak Fatimah. Teuingat Aisyah, bah tajak bak Fatimah keudeh, kadang keudeh geujak. Geuteubiet lam seupôt nyan, meugeujak teuk. Nyoe su tapak geuh. Karena sungu that-that, hana su sapeue kan ka meuri rayeuk su teungoh geujak. Ureueng inong awai hana tajam-tajam teugeujak. Meu di Aceh, ureueng inong jameun di Aceh hana geubi jak tajam. Ureueng Aceh jameun meusi na aneuk dara geuh nyan meunyoe na lueng deungku 50 senti, han geubi grob lueng, han jeuet ureueng inong grob lueng. Ureueng inong awai, ureueng inong lawét nyoe irigasi grob. Jameun ureueng inong han jeuet jak tajam, ureueng inong lawét nyoe deungku lomba lari ngon tanyoe agam. Tanyoe barô taneuk teubiet, jih ka lam barô teukeb keudeh. Nyoe teungoh geujak. Teungoh geujak, jiôh seubat lam seupôt, hana sentée lom, kiban keuneuk jak meusipak batée-batée. Watée nyan di Arab, beda ngon di Arab lawét nyoe. Di Arab lawét nyoe lampu teungku simeter saboh iboh. Meupeungeuh lampu luar biasa teungku, jeuet piléh padé lam breueh. Cukôp peungeuh di Arab jinoe teungku. Nyan taeu lampu meuploh juta boh teungku, taneuk eu nyang maté saboh lampu hana tateumeung teungku. Ilôn ka hék kuseutôt-seutôt, lam até kuseutôt hana. Han patéh cit neujak hana teungku, bak tanyoe niet nyang udeb le nyang maté lampu. Tanyoe hana tuho meujak pih, meunyo jak WC tajak ban tapeuhu ka sikhan malam tapeuhu hana udeb, rupanya meubola tan pane udeb. Nyan ban ureueng tanyoe. Gét bola hana gét ngon peuudeb. Gét ngon peuudeb hana gét bola. Gét bandua hana gét ureueng tamong. Nyoe teungoh geujak, cit deungoe lé. Ha? Kiban? Geuék RBT. Hana thot marék watée nyan. Ha? Ya intat lé Pak Geuchik. Meucamai gohlom na. Bék neuteumanyong bak dakwah, han lheueh dakwah. Iji meunyoe hawa geuneuk teumanyong bak dakwah, geuundang Abdul Somad. Abdul Somad 60 menit peugah haba, lé nyan teumanyong laju. Peue-peue nyang neutanyong, ijaweueb lé Abdul Somad, nyan malém that ureueng, peuet boh mazhab jeuet. Ié Abdul Somad, nyoe Abdul Wahid, bék teumanyong. Nyang teungoh geujak. Pokok jih neuéh ju untuk nyoe ka trok lôn peugah. Bukan. Ka trok bak rumoh Siti Fati, tok-tok pintoe. Assalamualaikum. Beudôh Fatimah geujak bacut-bacut. Jak buka pintoe. Pintoe jameun. "Eh, Bunda, ada apa, Bunda?" Geuseuôt lé Aisyah. "Hai, ayah na geujak keunoe, Rasulullah na trok keunoe." Geuseuôt Fatimah, "Rasulullah kon ngon droeneuh, ayah kon ngon droeneuh, Bunda." Nyang keu ka gadôh. Hana tom keujadian lagée nyoe, teungoh malam geubeurangkat, hana lôn tuho lé ho ka ayah, meususah teuk. Ka susah Aisyah, ka susah Fatimah. Beudôh Fatimah neupeugah Saidina Ali. Saidina Ali neupakat Hasan ngon Husein, peugah mandum, jak seutôt Nabi. Jak seutôt meujak teuk kheun Saidina Ali, ci tajak bak binéh bukét jih. Hideh na kuburan-kuburan, mungken Nabi keunan bak binéh bukét nyan. Beudôh jak teuk malam nyan ramé-ramé, ka jak lom Aisyah. Di sampéng nyan Fatimah. Alèh nyan na nyang su beuet bacut su teumpat. Nyoe Hasan ngon Husein. Di likot nyan nyang gab su teumpat. Nyoe Saidina Ali, hai, ngak meuri su teumpat ureueng inong ureueng agam. Ka keujak laju nunggu, rupanya trok bak binéh bukét, deuh cahaya mirah meujeureulah. Nyan, rupanya itu adalah Rasulullah. Nabi tanyoe lam seupôt meucahaya. Nabi tanyoe meucahaya lam, geuseuôt lé ureueng inong nyang na di Beurangong, "Teungku, lakoe lôn meucahaya cit teuh malam." Pakon meucahaya, geupakèk sentée ulèe, gak lolo peulandok. Geutanyoe jangankan lam seupôt meucahaya, lam peungeuh ipoto payah peuhu lampu mandum. Ka. Rupanya Nabi tanyoe teungoh geucrueb bak tanoh. Rupanya ié mata Nabi bulut janggot, bulut bajée, pakon teungoh geumo. Keu soe geumo? Geumeudoa keu geutanyoe mandum teumasok keu ureuëng beurangong. Peue ta geumeudoa Nabi, geupeugah bak Allah, "Ya Allah, umat-umat lôn mandum, ya Allah, in tu'azzibhum fa innahum ibaduka, wa in taghfir lahum fa innaka antal azizul hakim." Ya Allah, umat lôn, in tu'azzibhum, meunyoe neuazeueb awaknyan, ya Allah, fa innahum ibaduka, awaknyan hamba Droeneuh, ya Allah, wa in taghfir lahum, tapi meunyoe neutem neupeuamphon, fa innaka antal azizul hakim, Engkau, ya Allah, nyang maha mulia lagi maha bijaksana. Nyan neukheun lé Nabi. Rupanya neubeudôh Saidina Ali, Fatimah, Aisyah. Neupeubeudôh Nabi geutanyoe, geutanyong bak Nabi, "Peubuet, ya Rasulullah, teungoh malam droeneuh keunoe?" Neukheun lé Aisyah, "Hana neupeugah-peugah, ka neujak keunoe bak lôn." Geujaweueb lé Nabi, "Atani Jibrail, ka trok Jibril bak lôn." Neukheun lé Jibril, "Ya Muhammad, kum, beudôh, wa salli, seumayang, warfa' ra'saka wa yadaika ila sama, angkat dua tangan dan kepalamu ke langit." Artinya Nabi geuyue meudoa. Ya, meunan. Yue meudoa. Nyang keuyue meudoa, "Warfa' ra'saka wa yadaika," beuet dua jaroe. Jadi, teuh tameudoa, tabeuet jaroe nyoe. Ikheun lé ureuëng nyang kheun, ladôm ureuëng nyang kon ahli sunnah wal jamaah, "Man keupeue tabeuet jaroe u langét, peue Tuhan i langét?" Tabalek tanyong, meunyoe kon Tuhan i langét, pat? Seuôt lé jih, "Hai Tuhan nyoe kan barangkapat na. I Tuhan nyoe dum pat na." Boh tatanyong, "I Tuhan i miyueb na Tuhan? Na. I wateuh na Tuhan? Na. I sampéng na Tuhan? Na." Meunyoe na Tuhan mandum, tameudoa meunoe, "Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah." Taputa-puta. I kamoe meuyakin bahwa Tuhan ada di mana saja. "Ainama takunu yudrikumul maut." Ya kan? Lagée tu, "Walau kuntum," peue, pat Allah, "ainama tusamma wajhullah." Di mana kamu berada, di situ ada zat Allah. Mandum dan na Allah. Yakin teuma Allah neupeurintah neuyue beuet jaroe u lagée ureuëng geutawaf Ka'bah, geuseumayang keu geuh ukeue Ka'bah. Peue Tuhan bak Ka'bah? Kon. Pakon taseumayang keunan keu Allah yue keunan. Meunyoe sangkira Allah geuyue keudeh u laôt, sunggoh u laôt taseumayang. Maka pakon tabeuet jaroe u langét tameudoa, geupeurintah, adak Jibril geupeurintah Nabi geuyue beuet jaroe u langét meudoa. Cara meudoa cit deungoe. Nyoe cara meudoa ngat geutueng doa lé Allah. Tanyoe meudoa keu Tuhan, nyang peurtama tameudoa bak Tuhan, tameulakée bak Tuhan, bék meukoh that ngon Tuhan. Nan deungoe mi? Hai nan deungoe talôn peugah. Tameudoa nyang peurtama bék ngon Tuhan bék meukoh that. Nyang keudua, tameudoa bak Tuhan bék teupeurinci that. Nan phom? Hana. Meukoh that ngon Tuhan meunoe na, puntông that doa. Tameudoa bak Tuhan meunoe na, ureuëng meunoe meudoa. Ya Allah, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, oh Tuhan, neubi aju ya Allah peue nyang hawa droeneuh, ilôn hana peugah lé, droeneuh leubeh teupeue. Al-Fatihah. Nyan meukoh that ngon Tuhan. Ka tapeugah bak Tuhan, "Oh Tuhan, droeneuh leubeh teupeue, hana kupeugah lé." Al-Fatihah. Hanjeuet. Maka Tuhan geupeurunoe bak tanyoe, doa geupeurunoe bak tanyoe dalam doa. Peue ta peureulée tanyoe peugah bak Tuhan, walaupun Tuhan geuteupeue. Oh, peureulée kaya, peugah bak Tuhan, "Allahumma ya Ghaniyu, ya Hamid, ya Mubdi'u, ya Mu'id, ya Rahim, ya Wadud, aghnini," neubi beukaya. Beumudah rezeki, lakée bak Tuhan, "Allahumma in kana rizqi fil ardi fa akhrijhu." Meunyoe na rezeki lam bumoe, fa akhrijhu, neupeuteubiet. "Wa in kana fis sama'i fa anzilhu," i langét neupeutreun. "Wa in kana ba'idan fa qarribhu," meunyoe jiôh neupeutô, peugah. Oi lôn sakét, Teungku, "Allahumma syfi mardana." Oi lôn peureulée keu peurumoh beugét akai ngon aneuëk-aneuëk, "Rabbana hab lana min azwajina wa zurriyyatina qurratan a'yun." Oi lôn beuna aneuëk nyang saleh, Teungku, "Rabbi habli minas salihin." Peugah bak Tuhan, nyang bék meunoe, "Oi Tuhan, neubi ju nyoe hana peugah lé," hanjeuet. Saboh. Nyang keudua, tameudoa bak Tuhan bék teupeurinci that, meudetil that. Ban tameulakée bak Tuhan meunoe. Ya Ilahi, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, oh Tuhan, neubi beu kupeugöt rumoh limong boh kama. Pintoe, ya Allah, meunyoe kon bak meureubo, tapi bak dama. Alheuh nyan neubi TV beuna merek LED, alheuh nyan AC merek Toshiba. Bak dapu, ya Allah, di ateueh pingan, di ateueh rak beuna pingan tapak gajah, bak glah beumeutuléh mama papa. Nyan na payah peugah bak Tuhan. Trok bak merek TV ya atô bak Tuhan. TV LCD, AC merek Toshiba, bak pingan beumeutuléh beuna tapak gajah, alheuh nyan bak glah meutuléh mama papa. Hana payah peugah. Peugah bak Tuhan, "Ya Allah, neubi rumoh beuraya, ya Allah, beuleungkap ngon asoe, ya Allah." Meunan tang. Bèk ya atô mandum. Lakèe peurumoh bak Tuhan. Peugah mantong bak Tuhan, "Ya Allah, neubi peurumoh keu lôn nyang tari, ya Allah, nyang salihah." Ka jeuet. Bèk ya atô mandum bak Tuhan. "Oh Tuhan, neubi peurumoh dara barô keu lôn nyang putéh, nyang cantik. Nyang lheueh nyan aneuk jaroe beupanyang-panyang, idong beumancong, babah beubeuet, bak binéh bibi beuna èk lalat. Alheuh nyan, ya Allah, tumèt beulagèe boh manok gampông." Lakèe tumèt beulagèe boh manok gampông, ban meuteumeung ka lagèe boh iték angsa. Bukan kan doa. Buka, nan deungoe lé beuo teuh. Ilôn teupeue droeneuh ka meukarat. Hana meukarat, droeneuh meukarat lôn. Droeneuh peue meukarat cit inoe gampông neuh. Ilôn bak kuwoe singoh baru trok keudeh. Ka beuo teuh, hana panyang-panyang meulayeue. Dakwah cit beuo jih, jih ata beuo mangat nyoe ka le pane lom. Lagèe tanyoe pajoh rujak. Iboh rujak dua aneuk lam cupé kop mangat, ban ibeuet saboh ayam tho ék mubuet. Ka, meunyoe meunan Nabi geutanyoe teungku geutanyong lé malaikat, geutanyong lé Saidina Ali, tanyong lé Aisyah Fatimah, geupeugah trok Jibril. Geukheun lé Jibril, "Muhammad, beudôh, seumayang, meudoa." Geutanyong lé Nabi bak Jibril, "Ma hadzihil lailah, Jibril? Peue malam, malam nyoe, Jibril?" Geujaweueb lé Jibril, "Hadzihil lailatun yuftahu fiha abwabus sama." Malam nyoe malam geubuka pintoe, nya, ni malam nyoe, ya malam nyoe. Nyoe teungoh teuhah pintoe langèt nyoe. Ci neukalon watèe. Han deuh ta-eu tanyoe. Malam nisfu Syakban, geubuka ban tujoh lapéh pintoe langèt. Mudah-mudahan malam nyoe beuteubuka cit. Alheuh nyan malam nyoe yuftahu fiha abwabu salasumi'ati babin minar rahmah wal maghfirah. Malam geubuka 300 boh pintoe daripada pintoe rahmah dan pintoe maghfirah, pengampunan. Malam nisfu, fayaghfirullahu ta'ala li jami'i Muhammad. Malam nyoe geupeuamphon ubena dosa gata, umat gata Muhammad. Ya, malam nyoe malam amnesti besar-besaran. Nyang keujeuet talakèe bak Allah, "Ya Allah, mandum teuh malam nyoe beuamphon dosa." Nyang peurtama beuamphon dosa tukang dakwah, ya Allah. Alheuh nyan beuamphon dosa panitia dakwah, ya Allah. Beuamphon dosa ureueng deungoe dakwah, ya Allah. Amphon dosa awak thon. Tolong, na awak meukai luwa. Na tiga dalam doa je mandum. Pokok jih mandum teuh mandum beuamphon, fayaghfirullahu ta'ala li jami'i man la yusyrik billah. Ureueng nyang hana syirik keu Allah mandum geupeuamphon. Muphom? Meunyoe syirik hana, nya, cukôp yo teuh meunyoe hana ileumèe tauhid. Tapi neukheun lom lé Jibril, "Na cit umat gata, hai Muhammad, nyang hana geupeuamphon malam nyoe." Nyan, malam teuhah pintoe langèt, tapi han geupeuamphon. Geutanyong lé Nabi, "Soe Jibril?" Ya, seulaén daripada ureueng nyang syirik, "illa man kana sahiran," ureueng peulara sihé. Nyang na sihé malam nyoe, nyang ka jeuet neukeubah. Sihé nyan hana that lé lawét nyoe, beda ngon jameun. Jameun teuga-teuga that sihé. Masa Nabi Musa sihé luar biasa. Maka Allah geuanti sihé-sihé watèe nyan. Watèe nyan icok tungkat, itiek jeuet keu uleue. Nabi Musa na tungkat. Geuyue tiek tungkat Nabi Musa lé Allah. Watèe geutiek tungkat Nabi Musa, leubeh raya jeuet keu uleue. Ubena uleue laén iuet lé uleue Nabi Musa. Nyan ban sihé, teuga that sihé teungku jameun. Tapi lawét nyoe hana that lé ureueng sihé teuh bah, tamubuet. Na nyang peugah kan ileumèe sihé han jeuet rhah èk. Mapa ék ateueh na rhah èk, ka mèt-mèt punggong teuh tapi. Sihé, maka nyoe hana panyang lôn peugah sabab hana. Ah, meunyoe meunan ureuëng sihé hana geutueng doa, salam, teumasok nyang lagée sihé, kahen. Au kahinan, kahen, kahen sihé cit. Nan doa kahen. Kon kawen, kon kawen, kahen. Kahen ureuëng meungon ngon jén, awak undang-undang jén pulop lam badan keunan. Meunyoe hana taundang ilop keudroe, nyan peue nyoe jén, jén hana undangan. Lagée kamoe bak dayah keunan masyru' keuh. Nyang biasa nyang bak dayah nyan inong nyang seuring that masyru' keuh. Teungoh-teungoh hidup, au! Ha, meutali abi. Ai tamong. Ti akrab krib lé baca lé Yasin kamoe. Baca Yasin ka hana ikhlas teuh lé, gadoh tabaca keu jén lempam nyan. Nyang aneuk murit lôn nyan lôn seumeubeuet-seumeubeuet nyan tamong-tamong sampai dudoe teungku kai meukawen jih meurajah lom. Kai meurajah-rajah lam gampông lewat nyoe, padahai watée beuet bangai that-that jih. Gara-gara tamong jén nyan sampai ka jih kai meurajah-rajah kan. Keu that gawat keujadian. Bukai lé. Nyan, nyoe, nyan jén, nyan jén hana taundang. Nyoe kon kahen model undang jén. Keunan model geutot apui, teungku geupeuduek ngon apui, geucok campli kleng nyan siteungoh kilo, geutiek lam apui. Jibeudôh asab, kon lé ureuëng lam rumoh, kaméng-kaméng yub moh bèk lakée idin. Keunong kupi phét saboh glah hana pakèk saka. Keunong rukok udang garam mirah sibak, rukok dukon keunong nyan, palét ija mirah ija itam bak ulée. Ahli nyan model geuduek meugeumeuhôi tu. Pocut di barat ngon Pocut Siti. Boh di Beurangong atau di Sigli. Sinyak nyoe na kaôi saboh keubiri. Beuputéh pa, beuputéh gaki, putéh mata, putéh bibi-bibi. Pat neucok. Kaôi saboh keubiri, beuputéh pa, putéh gaki, putéh mata, putéh bibi-bibi, meukon tacak semprot baru na. Nyan kahen. Geutôi lé ureuëng teungku nyoe jén gét teungku, tabalek adak gét pih jén. Hana ceurita jén gét. Nabi Adam, irayu Nabi Adam lé jén dari lam syeuruga u luwa teubiet Nabi Adam. Dalam syeuruga ipeuteubiet u luwa lé jén. Mungken tanyoe nyang i luwa ipeulop u dalam lé jén, jén teumeuke. Maka hana ceurita jén gét. Maka nyoe beuhati-hati meurajah-meurajah, ya. Peue hanjeuet meurajah, Teungku? Kon hanjeuet meurajah. "Wa nunazzilu minal Qur'an ma huwa syifa," geupeutreun Al-Qur'an ubat. Nyan Al-Qur'an ubaca, hana masalah, baca pruh teu ureuëng. Alif Lam Mim. Zalikal kitabu la raiba fihi hudal lil muttaqin. Puta jeuet neuh. Oh, hanjeuet keu Quran Teungku. Hai, puta nyang jeuet. Fatihah, baca Fatihah. Al-Quran 30 juz meuwoe keu, baca Fatihah. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Pruh. Hai Teungku, lôn hanjeuet keu Fatihah. Nyang jeuet neuh peue? Bismillah. Al-Quran 30 juz meuwoe keu Fatihah, Fatihah meuwoe keu Bismillah. Baca Bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. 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 Ilôn hanjeuet keu Bismillah Teungku. Ni alet ma ni jak lé. Kiban cerita Bismillah hanjeuet. Maka ureuëng nyang kahen han geutueng doa malam nisfu Sya'ban. Ci neudeungoe, syirik han geutueng, kahen han geutueng, sihé han geutueng. Salaf musyahinan, orang yang bermusuh-musuhan, ya meudendam-dendam. Maka geupeugah dalam peuraturan tanyoe han geubi deundam-deundam leubeh bak lhée uroe, geuyue meugét-meugét. Ureuëng meudeundam-deundam han geutueng doa malam nyoe. Adak pih neubeuet jaroe eunteuk han geutueng lé Allah. Nyan kiban cara Teungku? Eunteuk watée lôn beuet jaroe neubeudôh neuwoe ju ngat meuhi droeneuh ureuëng meudeundam-deundam. Bermusuh-musuhan. Nyoe bermusuh-musuhan nyoe lam gampông Teungku penyebab mudah that-that gara-gara meupeuseuk-peuseuk tanoh. Hana tanoh lampôh, tanoh blang. Seubab bermusuh-musuhan nyang leubeh mudah lom taeu watée musém partai gara-gara partai. Gara-gara partai dan pokok tameudendam-dendam tentang partai nyan cit ka beutôi that kaya apa ku that pala deh. Tang-tang partai nyan cit jak bak tanyoe lam syeuruga keudeh. Mupakè guna. Geujak u meuseujid gara-gara sôk bajèe partai han geudong teumpat nggu. Bang geudong Allah, bang geu Golkar ma keu. Laén geujak. Di awak PDI minah teuh Golkar. Bayeue lé awak Golkar PDI jak u laén. Na nyang gura lheueh geudong Allah ka geupet mata geuthat treb itamong niet. Allah, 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 Allahu Akbar. Plak geubleuet mata. Bang geukalon bajèe Teungku Imum geulhoh seumayang, geukheun han sah seumayang. Keubeue dang imum, keubeue. Padahai Teungku Imum geusôk bajèe PDI. Gara-gara bajèe geulhoh seumayang. Di awak PA bai dong Allah, bai eu PNA sampéng minah u laén. Di awak PNA pi bagi eu PA, oh, nyoe awak peubloe nanggroe. Di awak PA peugah PNA peubloe nanggroe, mandum peugah peubloe nanggroe, mandua peugah peubloe, nyang bloe lé soe? Keupeue nyang bakée nyan masalah. Ladôm na adoe ngon aduen mupakè han item gak nggu gara-gara partai. Nyang duek keu bupati gob, nyang duek keu camat gob nyang pakè jih. Ikheun lé aduen, ikah kon adoe kèe, meunyoe kon rot noe kadang kah kon adoe kèe donya akhirat. Seuôt lé adoe idroe pih kon aduen kèe, tanyoe kon saboh ma tateubiet. Nyan duek mupakè gara-gara partai. Muthon, muthon. Beudah Pak Geuchik geujak peumat jaroe awak nyan dua, geujak u rumoh, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Malam minggu neulangkah meulasah." Peue na acara Pak Geuchik, tanyoe beuet malam Senin biasa. Keupeue neujak malam minggu, reuncana keuneuk peumat droe keuh, peumat jaroe droe keuh ngon adoe keuh. Iseuôt lé aduen nyan. "Pak Geuchik, bèk neuuroh urusan rumoh tangga droe, rumoh tangga kamoe, neuuroh urusan rumoh tangga droe nyoe. Kutumpom neulang mon teuk." I Pak Geuchik pih nyang deuek nyan raya panyang, matrat Pak Geuchik, "Apa ku kèe-kèe deuek." Beudôh Teungku Imum geujak bak adoe jih, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Malam minggu neuteubiet u meulasah, reuncana kamoe keuneuk peumat jaroe droeneuh ngon aduen." Iseuôt lé adoe, "Droeneuh Teungku Imum bèk neuuroh nyan. Droeneuh imum-imum sagai bèk neuuroh nyan. Kuculok taloe listrik lam punggong neujak eu ma neuh." Teungku Imum pih geulakèe idin ka kalét ma keu ka lakèe kontak listrik. Rupanya han item gèt bandua nggu. That treb han item gèt. Meunan teuk uroe siuroe lam gampông nyan, gampông agak tunong bacut. Agak meuteun bacut gampông. Na uroe, uroe lét bui. Teubiet teuma dua lét bui. Rupanya meusapat adoe ngon aduen watèe lét bui lam kawan ramè nyan. Adoe jih beuhe that-that. Itamong ju lam uteuen sidroe, ikayèe kôp paneuk bak jaroe, Teungku, mi teubiet teuk bui saboh. Geutat raya bui nggu. Ipakèk bajèe jakèt lam bui nyan. Watèe teubiet bui raya nyan, mi teugom teuk adoe, khungu mi teugom adoe, meucikap teuk adoe, jiteubiet darah imeulhö ngon bui, Teungku, geutat raya bui. Watèe teungoh rô darah nyan, ikalon lé aduen nyan. Geupap ku geubui nyan ikap adoe kèe. Icok kayèe meujipoh teuk bui geurubong, geurubum, geurubong, geurubum, iplueng bui-bui nyan. Ieu adoe nyang ka jiro darah, ipangkè adoe, icok adoe, ipuplueng rumoh sakét. 3 minggu idom bak rumoh sakét, pai bak kama ICU, Teungku, inan ijaga adoe lé aduen. Jak bloe lé peue-peue makanan sampoe puléh, icok adoe-adoe ipuwoe rumoh jih sampoe gèt keulayi dua. Nyoe nyang cukôp aneh keujadian. Geupeugèt lé Teungku Imum han gèt, geupeugèt lé Geuchik han gèt, ipeugèt lé bui ka gèt lom. Beumeucéh bui peumat jaroe, barô peumat jaroe. Nyan ureueng nyan han geutueng doa malam nisfu, ci deungoe lom bèk, oh, nyoe hana treb lé kabeh. Peue-peue droeneuh meukaran, hana peue neuk peugah. Salam, han geutueng doa malam nisfu Sya'ban. Oh lheueh kahén musyahinan, teumasok au mudmin khamrin. Ureueng jieb minuman arak. Watèe meuceukat keu arak, Teungku, kullu muskirin khamrun. Tiap-tiap yang memabukkan hukumnya arak. Wa kullu khamrun haramun, dan tiap-tiap arak itu hukumnya haram. Geucok keusimpulan, kullu muskirin haramun. Tiap-tiap yang memabukkan hukumnya haram. Asai jeuet keu mabök hareuem. Meunyoe meunan hana musti ngon sabu-sabu keudeh, Teungku, asai nyang jeuet keu mabök. Neusaja neupajoh ngat mabök, hareuem. Apalagi nyang cit ka iakui mabök lagée sabu-sabu, ganja dan sebagainya. Meunyoe meunan ureuëng nyang mengkonsumsi narkoba, nyan han geutueng doa malam nyoe. Nyan kalon. Salam hana geutueng doa malam nisfu Syakban. Termasuk au musirran ala zina. Ureuëng nyang hana pre-pre bak meuzina. Nyoe meunyoe tameuceukat ka hana pre-pre, na ureuëng kheun, na nikheun lé aneuk miet muda beurangong. Teuma, na teungku ureuëng hana geupreh-preh keu meuzina. Kan geupiôh-piôh cit teuh hék teungku. Hai nyoe bék teubayang meunan, kan? Arti hana pre-pre meuzina, ci neukalon beuh, itanyoe uroe nyoe zina teungku. Ha? Soe parah ureuëng meuzina ngon ureuëng tinggai seumayang? Pane na leubeh parah ureuëng tinggai seumayang. Ureuëng meuzina lam siuroe ék na mungken geumeuzina limong goe? Hana, tapi ureuëng tinggai seumayang limong goe keu siuroe. Limong boh watée. Siuroe hana seumayang limong boh watée, saboh watée tatinggai seumayang padum ploh ribée thon payah talangue nuraka. Cukôp bahaya dosa ureuëng tinggai seumayang ku. Meuzina gohlom teuntée sigoe minggu sigoe tadeungoe ku. Pulang ngon peurumoh gob, kadang na lakoe rumoh, dang tapreh bijak peurumoh. Tapreh minah lakoe lé. Itanyoe uroe nyoe nyang na deuh zina, ci neukalon beuh, nyoe nyang na deuh zina bak mata tanyoe. Artinya cara meunan ta-eu zina. Na zina nyang hana ta-eu lé tanyoe ngon mata ulée teuh lagée nyan. Padahai teungoh meuzina dum. Zina bak tanyoe lakée meuáh meusi di gampông Beurangong nyoe. Na rumoh saboh teungku ka lhée buleuen hana ureuëng duek rumoh nyan. Rupanya bak simalam meuhu teuk lampu lam rumoh nyan, hu lampu reumang-reumang. Na ureuëng su tek tok lam rumoh nyan, tak tuk, tak tuk, tak tuk. Beudôh aneuk miet muda pakat ureuëng tuha geurebek. Watée tageurebek, rupanya meureumpok sidroe aneuk muda ngon sidroe aneuk dara lam rumoh nyan tanpa seuheulai beunang. Berarti keu nyan zina kan? Ka saboh. Saboh teuk zina nyang na deuh bak tanyoe, na moto saboh ipeudong binéh jalan teungku, ka itôb kaca-kaca, kaca geulap. Moto nyan ka maté meusen, tapi meugok-gok moto. Rupanya maté meusen Toyota, udeb meusen Dongfeng di dalam. Itu keu nyan sagai zina kan? Ci neukalon, nyoe na teujalok droeneuh ureuëng meuzina, dapeuet that Beurangong teuh. Nyang geukheun zina peue ta lé? Nyang geukheun zina peue ta? Melakukan hubungan suami istri, sidroe ureuëng agam ngon sidroe ureuëng inong melakukan hubungan nyan tanpa ikatan nikah, itu zina. Di saat melakukan hubungan itu, tapi diikat dengan hukum nikah, artinya lheueh meunikah, ipeubuet cit lagée nyan, hana geuboh nan lé zina. Ka nyan? Kan ka geubalek nan? Peue ta geukheun? Meujunub atau meusetuboh. Maka na manoe junub. Seubab ka na huköm. Tapi watée meuzina, cam ipeubuet nyan, i manoe na taboh nan manoe zina? Hana, hana huköm. Maka di saat watée ka meunyangkot ngon huköm ipeubuet, taboh nan junub. Maka na manoe, manoe junub. Ka. Jinoe teungku meunikah, ceurita keu meunikah. Sidroe ureuëng bak meunikah nyan syarat meunikah óh lheueh na linto ngon dara barô, beuna wali. Nyoe nyang menentukan dalam huköm nikah. Nyoe sangat payah that-that nyoe beuna nyoe lé. Wali beuna, ka? Meunyoe beuna wali, meusti teukeudi wali nyan, syarat-syarat jeuet keu wali peue ta? Syarat jeuet keu wali, meunyoe tanyoe ureuëng Islam, cit beu Islam wali kan? Han jeuet idang lé kafé kan? Ka, beu Islam. Ahli nyan beu berakal. Ahli nyan beu balek. Nyang jeuet keu wali-wali nyan macam lah syarat-syarat nyan. Ahli nyan gobnyan bék pasék. Ka ya? Peue ta pasék? Sidroe wali tinggai seumayang. Tinggai seumayang desya rayeuk. Ureuëng nyang peubuet desya rayeuk pasék. Wali hana seumayang, jeuet keu wali? Wali hana puasa, jeuet keu wali? Hana geuboh jakeuet, jeuet keu wali? Hana geujak beuet, jeuet keu wali? Tinggai beuet tarkut ta'allum kabirah. Tinggai beuet desya rayeuk. Meunyoe meunan ureuëng hana jak beuet, han jeuet keu wali. Ahli nyan hana geujak haji, gobnyan ka mampu hana geujak haji, pasék geuh cit. Meunyoe meunan meusti teukeudi wali hana beutôi, ék sah nikah? Meunyoe hana sah nikah, peue ta ipeubuet? Zina. Ya, ni. Nyoe nyang cukup le keujadian lam gampông. Geubeudôh yah hai meugeuseumayang tan na ureuëng lakée aneuëk geupeukawen ju. Geupeukawen geudang ganya wali, hana sah wali, saban ngon tan wali cit hana sah nikah. Meunyoe meunan Teungku, geutuléh bak undangan, "Hadirilah pernikahan anak kami." Sebenarnya yang beutôi kon pernikahan anak kami, hadirilah penzinaan anak kami. Neujak hai u rumoh lôn kusie leumo dua boh, keuneuk peuzina aneuk miet rumoh. Alah na takheun meunan. Ha, meuzina teuk. Nyoe keuh model-model nyoe Teungku. Ka tujoh boh aneuk miet i rumoh i meuzina. Itanyoe nyang na deuh zina ta lam rumoh jih bunoe. Tapi lam rumoh tanyoe dum, masya Allah. Meunyoe nyoe ceurita di Beurangong nyoe na keujadian lagée nyoe peue hana? Meunyoe lôn kheun cit ka neugeulawa kekée ngon batée. Ci seumiké siat, na, bék seumiké keu rumoh gob. Rumoh tanyoe na ka model nyan, ka tapeuzina aneuk teuh. Tanyoe han sah jeuet keu wali, nyan keuh pakri Teungku taubat pada Allah. Maka musirran ala zina han geutueng doa malam nisfu Sya'ban. Salom, au aqal walidain, durhaka terhadap dua ibu bapa. Nyoe kok seuréng tadeungoe ceurita nyoe, Teungku, durhaka terhadap dua ibu bapa. Nyoe watée lôn peugah lagée nyoe, nyang geutanyoe nyang tuha-tuha ban tawoe cit bak aneuk teuh tapeugah, na kadeungoe peugah dakwah Teungku Wahid peugah. Dak ka teuôt-teuôt lôn. Itanyoe tapeuingat aneuk bèk teuôt tanyoe, itanyoe tuwoe teuh na ma teuh cit. Nyoe tanyoe nyang ka rayeuk nyoe paki cit, tanyoe nyang ka jeuet keu ma gob, itanyoe pih na ma droe teuh. Itanyoe nyang ka jeuet keu yah gob, itanyoe pih na yah droe teuh. Lôn tanyong bak droeneuh, padum droe ureueng chik tanyoe? Ureueng chik tanyoe padum droe? Dua. Peuet. Kok jai ureueng chik teuh? Ureueng chik tanyoe meunyoe tajumlah ngon dua-dua, peuet, limong droe ureueng chik, nam droe ureueng chik teuh. Dah ureueng chik tanyoe Teungku. Yang pertama, ureueng chik yang menyebabkan secara adat lahé geutanyoe u donya. Mak geutanyoe ngon yah tanyoe. Secara adat gara-gara geuh nyan kan? Ha, hakikat droe bak Allah, maka na ureueng lheueh meukawen hana aneuk. Ha, tapi secara adat, ya, dua geuh nyan, ayah tanyoe ngon mak tanyoe hasil kerja sama yang baik, lahirlah tanyoe. Nyan ureueng chik teuh, ka saboh, nyan ureueng chik. Alèh nyan na ureueng chik nyang geujok aneuk geuh keu geutanyoe. Droeneuh ureueng inong nyang ka geujok aneuk gob nyang agam na geujok keu droeneuh, lakoe neuh. Nyan mak tuan, yah tuan, nyan ka ureueng chik teuh. Boh meusti teukeudi meunoe Teungku. Kamoe agam, pluek meukawen ngon droeneuh, pluek meulinggai droeneuh. Nyang ngon mak tuan, ngon mak neuh, jeuet meukawen? Han kan? Sampai pajan han jeuet meukawen? Selama-lamanya, meunyoe meunan nyan ureueng chik teuh. Meunyoe meunan durhaka keu ma keu yah teuh jih, nyan mak tuan durhaka chik. Sampai geupeubateue ju huköm Tuhan. Sampai han jeuet meukawen lé barangkajan, padahai ma gob awai. Tapi dudoe karena ka tacok aneuk geuh nyan, ka jeuet keu ma geutanyoe. Itu orang tua kita. Meunyoe meunan ka dua boh yah di tanyoe, yah droe teuh yah tuan, mak droe teuh mak tuan, ka peuet. Na lom ureueng chik nyang beutôi, nyang hakikat droe ureueng chik. Ureueng chik sebenarnya ureueng chik nyang peuseulamat geutanyoe ban dua boh teumpat, dunia dan akhi. Soe nyang keu gurée teuh? Nyan gurée teuh ureueng chik, durhaka ngon gurée u langét jeuet po. Maka nyoe keuh peunyeubab kadang-kadang han item malém teuh tabeuet. Dubna ramé ureueng beuet di Seulimum. Dubna ramé ureueng beuet di Lam Bateuk. Dubna ramé ureueng beuet di Ulée Titi. Dubna ramé ureueng beuet di Mudi Mesra Samalanga, di bak Abu Kuta Krueng, bak Waled nu. Andai kata mandum geupeumalém mi Tuhan, alat lé Aceh nyoe Teungku. Meuribée ka ureueng beuet di Seulimum, sangkira malém mi mandum Teungku, han lot lé Banda Aceh nyoe Teungku, tapi teunyata uroe nyoe cukup payah bak tamita Teungku. Pakon han item malém nyang keu awak nyan? Ngon ma durhaka, ngon gurée durhaka. Hana doa gurée. Ibeuet i dayah ka glah tujoh, itu meubeuet iwoe gampông keu juri main bola sagai pakèk lé gob. Di dayah ka jeuet keu ukul that hebat, ka i dayah ka padum boh glah itu meubeuet, teuh diwoe gampông rupa-rupanya tukang rah-rah glah bak keudè kupi tika. Hana pat ipakèk lé ureueng gampông. Durhaka ngon gurée. Ka le that keujadian. Na i Banda Aceh nyoe na ureuëng nyang teungoh jipujoe-pujoe lé ureuëng, jipeurayeuk-rayeuk lé ureuëng. Rupanya dudoe teret, bum, rot sampai uroe nyoe hana jipakai lé, gara-gara durhaka ngon gurée. Mamen na nyang tho bak lôn takot, ka teumeung woe lôn takot peugah. Meuteumike keudroe meulikot lôn tu. Uroe jih kon tilop-tilop icom lé gob. Uroe nyoe meujaroe hai tem com lé. Durhaka ngon gurée, durhaka ngon ureuëng chik. Nyan, meunyoe meunan Teungku ci neukalon. Tanyoe uroe nyoe ureuëng keuramat, lakée meuáh. Nyang na deuh keuramat, meunyoe tanyoe Banda Aceh tho nyang na deuh keuramat. Meunyoe tapeukeue keudeh u Aceh Selatan nyang na deuh keuramat, Abuya Muda Wali jameun keuramat, Abu Ibrahim Waila keuramat, padahai lam rumoh geutanyoe lhée droe ureuëng keuramat. Nyoe bak ureuëng keuramat lhée droe nyoe nyang jareueng tanyoe meudoá. Tho ureuëng lhée droe nyan, nyang peurtama mak tanyoe nyan mak teuh keuramat. Ridallah fi ridal walidain, sukhtullah fi sukhtil walidain. Rida Allah bak rida ureuëng nyan, murka Allah bak murka ureuëng nyan, bisa mengundang murka Allah gara-gara ureuëng nyan. Dua. Soe nyang peurtama? Mak tanyoe nyang keuramat. Nyang keudua ayah geutanyoe keuramat. Nyang keulhée tho droeneuh ureuëng inong lakoe keuramat. Lakoe droeneuh bék lakoe gob. Nyoe kan jareueng that neuyue meudoá bak lakoe, ci-ci jareueng. Tanyoe nyang keureuja meusi na tabuka keudè, dak meudeh teuh beungoh taneuk beurangkat, taneuk jak meukat. Ci teugom jaroe mak, khum teugom mak, com bak jaroe. Com bak muka geuh. Mak, neumeudoá keu lôn mak beuseunang ku. Geukheun lé mak kajak laju keudeh beukaya ijo ku. Teunyata watée geumeudoá beukaya ijo, lheueh nyan ju ék tabloe incin nyang batée ijo. Alheuh nyan ka ék tapeugöt rumoh tacét ijo. Alheuh nyan ban tabloe moto, moto ijo. Bajée, bajée ijo. Panyang mata-mata di ijo. Doá ureuëng chik. Ci yue meudoá. Tajak beuet peugah bak mak, "Ayah, mak, neumeudoá keu lôn beumalem ku mak." Geuseuôt lé mak ngon ayah, "Kajak aju, teu ka malem kawoe singoh." Ci tes ju sigoe meunan. Doá. Doá gurée pih lagée nyan, geukheun lé gurée, "Jak aju aneuk meutuwah, doá lôn ngon kah." Uma kok beres nyan. Droeneuh ureuëng inong ngon lakoe, ci teuwoe rumoh cit, na tom pernah droeneuh neucok jaroe lakoe cit lakée meuáh, na pernah keujadian neumat jaroe lakoe kan, ci neuwoe teuk neutes, neukhum neuteugom jaroe lakoe, neubeuet beumanyang. Neupeuduek bak ulée. Na deungoe? Neubeuet jaroe lakoe beumanyang, neupeuduek bak ulée. Bék bak ulée lakoe geutumbok neuh. Neubeuet jaroe lakoe, neupeuduek bak ulée droeneuh. Neukheun bak lakoe, "Ho neuh, nyang hei bang keu lakoe, bang. Neumeudoá keu lôn beujeuet keu inong salehah, lôn beuasoe syeuruga." Seuôt lakoe, "Beujeuet keu inong salehah, gata beuasoe syeuruga." Neuseuôt, "Amin, ya Allah." Na tom keujadian droeneuh lagée nyan? Na? Ah, nyang na cidong keunoe ukeue ineuk poto. Pat takeuweuek. Nyan lakoe neuh keuramat. Geuseuôt lé ureuëng inong beurangong, "Teungku, lakoe lôn hana geuseumayang, ék keuramat, Teungku?" Keuramat. Hai, kuat patéh keuramat, model-model nyan keuramat. Makiban cit keuramat droeneuh beuna lungkai-lungkai beuna iku. Lakoe tanyoe keuramat, keu soe keuramat? Nyan keuramat pribadi, khusus keu peurumoh. Khusus keu peurumoh. Itanyoe ureuëng agam, nyan peurumoh teuh khusus keuramat tanyoe keu peurumoh droe teuh, bék peurumoh gob. Bék tapeukeuramat umum tanyoe. Bék nanti watée woe malam ka tamong bak peurumoh gob, bék mayang-mayang lôn keuramat. Ya hambo ngon geulungku lé peurumoh gob, gadoh keuramat teuh. Maka, "Ayyu imra'atin matat wa zaujuha radin anha dakhalal jannah." Bila maté sidroe ureuëng inong, ureuëng inong nyan meureumpok ridha lakoe, ureuëng inong nyan tamong nyan, tamong syeuruga droeneuh ngon ridha lakoe, kon ngon ibadat. Kon ngon ibadat neutamong syeuruga, ibadat nyan keuwajiban neuh, neupeubuet. Tapi kunci daripada ibadat droeneuh ureueng inong nyang na lakoe bak ridha la, ya. Yoh gohlom tameukawen, syeuruga geutanyoe diyueb tapak aki mak teuh. Al jannatu tahta aqdamil ummahat. Syeuruga di bawah telapak kaki ibu. Yoh gohlom meukawen. Watée ka meukawen, nyan syeuruga droeneuh ureueng inong, yueb tapak aki lakoe. Nyang keujeuet tageuboh tapak sigoe-goe neutheun. Bam keunong tapak, bék beungéh-beungéh, neuteugom ju bak tapak, neueu geutanyoe lakoe, keupeue ka eu. Keuneuk eu syeuruga leumboi padum keunong garah hai kubeudôh. Itanyoe agam pih bék woe tajak tes enteuk. Apeugah na ka deungoe dakwah Teungku Wahid Beuklam, ya, syeuruga yueb tapak aki kée nyan theun syeuruga meulayeue. Kon meunan makna. Meumaknanya ridha, ridha di maya. Hai, meunoe lôn keumeung peugah. Meusti tanyoe peureulée silop, silop gob ibloe sijuta teungoh silop. Cukôp galak teuh keu silop nyan, cukôp hawa teuh keu silop nyan. Han ék tabloe silop nyan. Silop bak aki gob, na neutuoh cara ngon ibi silop nyan? Ngon ureueng po silop beugok akai. Teuh meureumpok ureueng po silop nyan tagusuk-gusuk bak ruang rumoh, masya Allah. Cukôp ganteng droeneuh, cukôp lagak droeneuh. Droeneuh memang cukôp gak akai. Lam gampông nyoe hana ureueng paleng gak akai. Cit droeneuh paleng gak akai. Mana meusiploh goe tapeugah-peugah meunan kai-kai tayang puta lé kah ka pujoe-pujoe lôn. Ka na kupike lôn trok bak silop cukôp lagak. Ngon neubi keu lôn lé. Cok teuh, thot, ha. Ka tagusuk-gusuk kiban geubi. Meunan cit nyang tamaksud syeuruga, ngak meureumpok syeuruga, beumeureumpok ridha la ngon lakoe beugöt. Talayani lakoe beugöt. Teungoh-teungoh malam tacukéh lé lakoe neupajoh bu. Soe lakoe kée diabetes. Neupajoh ju lom, peue neuk pike that keu diabetes. Neupajoh ju keudeh. Pih bèk tamah ngat bagah maté neuh. Bukai lé, panyang meunyoe taceurita. Meunyoe meunan, ho ka trok ceurita, durhaka terhadap dua ibu bapa, han tamong syeuruga. Salom, awin namam, namimah. Hana geutueng doa malam nisfu Syakban. Na tuoh namimah? Meupat. Nabi Allah Adam nungku kan gara-gara geupajoh boh khuldi geupeuteubiet lam syeuruga kan? Na tom deungoe ceurita nyan kan? Hana lôn peugah lé teubak ka tom. Pakon teubiet Nabi Adam lam syeuruga ngon Siti Hawa? Irayu lé Iblih. Irayu lé Iblih yue pajoh boh khuldi, geucok Nabi Adam lé Allah ngon Siti Hawa geupeutreun, geupeugöt donya, geupeutreun lam donya. Watèe geupeutreun Nabi Adam, Iblih geupeutreun cit. Watèe geupeutreun Iblih keunoe u donya, Iblih u laôt ijak. Phon that, meunan treun u donya ijak ju u laôt. Peue buet Iblih u laôt jak keumawé? Kon. Puta cit tugaih Iblih nungku, jak peugah bak eungkôt lam laôt. Ipeugah lé Iblih, "Eungkôt, eungkôt, Nabi Adam ka geupajoh boh khuldi, Nabi Adam ka keunong murka Allah, Nabi Adam ka teusut pakaian syeuruga, Nabi Adam nyan ka keunong kutok Allah." Jak peugah bak eungkôt lé Iblih. Bai deungoe lé eungkôt, rata jak peugah eungkôt ban saboh laôt peugah. Beudôh eungkôt nyoe peugah bak eungkôt jih, eungkôt jih peugah-peugah teuh mandum, mandum ka peugah-peugah. Supaya bèk panyang beurita nyoe, Allah geukalon eungkôt meunan akai, meunyoe basa tanyoe, sifeuet eungkôt galak peugah-peugah, geucok eungkôt, ciap, geutarek lidah lé Allah, geupinah lidah. Nyang keujeuet makhluk Tuhan lam donya nyang hana lidah, eungkôt. Uleue meucabeueng lidah. Leumo, ubé silop swallow lidah. Keubeue, ubé silop mirado. Tapi eungkôt hana nyan kalon. Maka ureueng nyang meuupat di akhirat geupinah lidah lé Allah. Di akhirat geupinah lidah. Di donya geupeukreueh lidah. Pajan geupeukreueh? Watèe peubuet watèe manoe droeneuh. Ha, ni kan kah sigoe-goe sapeue neuseuôt. Karak teungeut ni. Watèe maté. Watèe maté geupeukreueh lidah kok ya teuh. Beudôh Teungku Imum jak peuratéb, "La ilaha illallah." Padahai meunyoe roh tateumeung kheun nyan, "Man kana akhiru kalami la ilaha illallah, dakhalal jannah." Meunyoe tateumeung akhé kalam teumeung kheun la ilaha illallah, cit ka tamong syeuruga. syeuruga. Tapi gara-gara na mupat kheun keu gob macam dum, watée keuneuk maté geupuat beuratéb ngon imum. La ilaha illallah. Teuhah babah, teusét lidah. Iteubiet su lam babah. Oh. Geuseuôt deungon imum, peue ok, ma keu ok. La ilaha illallah. Iga nyang mata that. Oh. Thong keu imum, ok, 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 ka bunoe ka. Jadeh maté pahan, kèk honda, honda kok pakai. Gara-gara mupat, meunyoe meunan ureuëng mupat, han geutueng doa malam nyoe, malam nisfu, saboh teuk bék panyang that. Nyang keuterakhir, au qati'ur rahim, ureuëng peuputôh syedara, yang memutuskan silaturahmi. Nyan, nyoe ureuëng nyan han geupeutamong, han geutueng doa cit malam nisfu Syakban. Geupeugah lé Jibril bak Nabi Muhammad. Nyoe ceurita Nabi Muhammad bunoe geuna geusujut bak binéh bukét. Nyan geuceurita. Maka bak pintoe syeuruga meutuléh, "La yadkhulul jannah qati'ur rahim," han tamong syeuruga ureuëng nyang peuputôh syedara. Maka hadirin yang berbahagia, ubé nyang ka lôn peugah tanyoe nyan, nyang ka geupeugah lé Jibril bak Nabi Muhammad, ureuëng meusihé, ureuëng beurmusoh-musohan, ureuëng jieb minuman arak, durhaka keu ma keu yah, ureuëng mupat, nya, ureuëng meuzina, nyan mandum, ureuëng pajoh riba lom, nyan pih han geutueng doa malam nisfu Syakban, "Fa inna haula'i la yughfaru lahum hatta yatubu wa yutraku." Mereka itu tidak akan diampunkan Muhammad hatta yatubu, sehingga mereka taubat, tataubat, wa yutraku, dan meninggalkan. Bék lé tapeubuet ata nyan. Maka mulai malam nyoe, nyoe malam nisfu mi eu. Woe rumoh enteuk, nyang na mak, nyang na yah. Lakée meuáh desya bak mak ngon ayah. Neupeumeuáh desya lôn malam nyoe. Nyan meunyoe jeuet sira sabe-sabe teutangga neuh sira neuwoe neumumat-mat jaroe, neulakée meuáh, neupeumeuáh desya lôn malam nyoe. Meunyoe droeneuh ngon lakoe hai mi meutuwah bék tuwoe malam nyoe. Sira neuwoe hai mi meutuwah. Neuteugom aju lakoe neuh, tapi lakoe droe bék lakoe gob. Lakée meuáh neupeumeuáh bang, droeneuh bang ka tujoh boh aneuëk ka tanyoe dua teuh bang. Bang, geutatreb ka tanyoe dua teuh. Seulama 17 thon ka bang tanyoe dua teuh. 17 droe ka aneuëk miet. Hai nyang ka 17. Atau kon 20 thon ka bang dua ka tujoh ka awaknyan. Le that keukurangan lôn bang. Sabe-sabe droeneuh uroe malam jak mita raseuki lôn di rumoh bang, ku éh-éh keudroe ku. Tapi droeneuh ya Allah, kupeuhék droeneuh bang neujak u laôt lam angén lam ujeuen bang. Neuék u pulang lagée bunoe ujeuen siuroe hana keureuja droeneuh bang gara-gara lôn. Neupeumeuáh desya lôn bang. Neujak mita péng uroe malam neupuwoe u rumoh lôn magun bang. Padahai neujak pajoh beuseunang watée neupajoh beumangat até neuh, tapi teunyata até lôn magun seuring that-that salah bang. Kadang-kadang tabeue, kadang-kadang roh saboh sak kuboh sira u dalam. Sebab hana kutu'oh seulera droeneuh bang. Neupeumeuáh desya lôn. Lakée meuáh. Ha, meunan. Nyan keuh tapeusuci droe teuh bék na lé desya, watée tanyoe ka suci, barô ukeue nyoe tasambot buleuen suci. Maka tamong lam buleuen suci, beu ureuëng suci. Lagée tanyoe jak u tanoh suci. Sigohlom tabeurangkat u tanoh suci, tapeusuci nyang peurtama tapeusuci tuboh dan tapeusuci harta, barô tajak u tanoh suci. Maka na ureuëng tageujak u tanoh suci, hana suci tuboh geuh, trok keudeh meuwét-wét di tanoh suci han geuteumeung tawaf. Ladôm na ureuëng trok u tanoh suci, sisat geuh mi meutuwah. Na nyang model lakée meuáh lôn peugah cirét, geusibuleuen cirét di tanoh suci. Hana geuteumeung ibadat mi meutuwah. Maka tajak bak rumoh gobnyan tatanyong kiban ibu hajah seulama di tanoh suci, nyoe pat ciriek atawa kubloe Arab. Ciriek geujak peuleumah, keupeue ciriek? Ka brat that tatanyong geujok cilak saboh, nyoe cilak keu kah. Kan bak neupeubuet kiban, nyoe pat ie zam-zam bék ôk. Rupanya trok keudeh sisat, na nyang trok keudeh gadôh péng, nyang keu nyan buet keudroe geuh. Pakon? Harta hana suci, tuboh hana suci, maka han mabrur. Haji geuh han mabrur. Tanyoe pih lagée nyan, tuboh hana suci, talôb laju lam buleuen suci, maka puasa hana fungsi keu geutanyoe. Gob theun deuk, tanyoe theun deuk, theun deuk. I gob deuk na manfaat, i tanyoe deuk hana teupeue pih. Nyang na ka keuciret sagai lam puasa. Le puasa tapeugah nyoe barô mangat badan, kuciret lam puasa sibuleuen. Kiban ciret gadôh tamumpeuen lam buleuen puasa. Ka Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, jeuem tanpa terasa, siteungoh sa lewat limong, ka droeneuh hana eu jeuem. Droe ku cit nyang ka kukeumiet ka bunoe kan. Tanyoe ka berada siteungoh sa lewat limong. Terima kasih yang sudah menonton dakwah Teungku Abdul Wahid terbaru tahun 2026. Mudah-mudahan kita sehat selalu dan dimudahkan rezekinya. Amin, amin, ya rabbal alamin. Sampai ketemu di video selanjutnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.